Sampun sami jangkep nggih, sané durung prasida masuk join ring Zoom puniki, nénten napi, santukan materi sampun Ibu unggah ring Nesa e-learning. Malih jebos élingang ngabsén nggih ring e-learning, absén awal pelajaran lan akhir pelajaran. Sadurung kakawitin, ngiring ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa antuk ngaturang pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Alit-alit sami pastika kenak rahayu, kantun semangat nggih nglanturang peplajahan basa Bali. Semangat, Bu. Semangat, Bu. Inggih, astungkara, setata semangat umat. Dumugi setata kenak rahayu ngamargiang swadarma lan swakarya. Sané mangkin, sadurung ngawitin peplajahané, ngiring berdoa sejenak. Inggih, doa kawitin. Inggih, doa puput. Manut sakadi gatra ring WAG, alit-alit sami sampun download materi ring Nesa e-learning. Turmaning sampun ngresepang daging materi pidarta basa Bali sané unggahang Ibu, minakadi marupa PowerPoint lan video. Sampun sami nyingak lan ngresepang? Sampun, Bu. Sampun. Inggih, suksema. Sané mangkin Ibu nglantarang akidik materi sané sampun unggahang Ibu punika. Alit-alit sampun prasida nyingak nggih? Sampun, Bu. Sadurung Ibu ngawitin, ngenénin indik materi pidarta basa Bali. Napi mawinan Ibu ngamargiang materi pidarta basa Bali puniki, santukan ring kelas 10 materi puniki prasida kaunggah. Tur matetujon mangda alit-alité ngresepin sukseman pidarta, struktur pidarta, kerangka sané ngwangun sajeroning pidarta basa Bali, kaping untat alit-alit prasida makarya contoh pidarta. Nggih, akidik Ibu lantarang indik sukseman pidarta. Nggih, pidarta punika bebaosan majeng ring jadma sané luih tur makuéh, mangda matetujon sang sané mirengang ngresepang daging unteng bebaosan sané kamedalang tur prasida kalaksanayang. Ritatkala ngaryanang pidarta, mangda kauningin papahan indik pidarta, nggih, minakadi indik wangun, basa, semita, lan krama. Papahan indik wangun ring daging pidarta inggih punika wénten purwaka utawi pamahbah, daging utawi unteng pidarta, kaping untat nika wénten pamuput. Purwaka utawi pamahbah nika madaging pangastuti, panyuksma miwah pangaksama, lan nyinahang raga. Nah, sané mangkin sira kayun alit-alité makarya contoh siki pamahbah pidarta. Nggih, sira kayun, durus. Nggih, tiang, Bu. Ya, Eva, nggih, silakan. Om Swastiastu. Inggih para panureksa sané baktinin titiang, miwah Ida Dané para pamilet lomba, taler Ida Dané Sang Maraga Sutresna ring basa lan sastra Bali sané wangiang titiang, sané mangkin titiang jagi ngaturang darma wacana sané mamurda titi bakti ring Ida Hyang Parama Kawi. Inggih, patut. Sira malih kayun ngicén contoh pamahbah sané lianan? Nah, Rahayuni mangkin. Nggih, durus Rahayuni. Ida dané miwah para semeton sami sané dahat kasumeang titiang, pangayu bagia aturin titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, duaning majanten wantah sangkaning asung kerta wara nugraha Ida, mawinan titiang ping kalih dané prasida mangguh karahajengan. Inggih, sampun. Suksma, patut pisan nggih. Nika sampun madaging pangastuti lan sané tiosan. Sané mangkin ring sajeroning daging utawi unteng pidarta nggih. Nika madaging indik madiksa, indik pawiwahan, indik wisuda sarjana miwah sané lianan. Nah, kaping untat ring sajeroning pamuput nika madaging panyutetan bebaosan, nunas pangampura, matur suksma, muputang antuk parama santi. Nah, mangkin ring pamuput puniki sira kayun alit-alité ngicén Ibu contoh pamuput ring sajeroning pidarta. Nggih, durus. Tiang, Bu. Nggih, durus Intan. Inggih, Ida dané sareng sami, wantah sapunika sané prasida aturang titiang. Mogi-mogi napi sané aturang titiang mawiguna antuk iraga sareng sami. Titiang nunas geng rena sinampura, puputang titiang antuk parama santi. Inggih, suksma Intan. Nah, mangkin basa sané kaanggén ring sajeroning pidarta minakadi basa alus, basa madya, ritatkala Ida dané mapidarta mangdané mabaos sané pastika terang, antar, tan ngwetuang salin arta. Tata krama sajeroning mapidarta nika nénten dados ngaé-ngaé, anut tekéning daging pidarta, dados kadagingin bebanyolan akidik, nanging sané santun. Tetingkesan ring sajeroning mapidarta nika wénten wicara, wirama, wirasa, lan wiraga. Nah, niki indik tata cara maktayang pidarta nika wénten pidarta ngapalang teks utawi memoriter, pidarta kawacén utawi manuskrip, pidarta dadakan utawi impromptu, lan pidarta ringkesan utawi extempore. Inggih wantah asapunika sané prasida tlantarang Ibu indik materi pidarta puniki. Maka paweweh sané jangkep durus piarsayang ring video YouTube puniki. Sané mangkin, napiké wénten sané durung karesepin? Tiang, Bu. Inggih. Napi binanipun pidarta sareng pidato, Bu? Becik pisan niki pitakéné, minab wénten alit-alit sané tiosan sané uning binanipun? Tiang, Bu. Inggih, Mani. Pidarta nika mabasa Bali, yéning pidato basa Indonesia. Nggih, patut pisan nika. Pidarta nika, yéning pireng saking basa sané kaanggé, sinah sampun mabinayan. Wénten sané mapitakén malih? Nénten, Bu. Nénten, Bu. Inggih, santukan nénten wénten pitakén, sané mangkin Ibu pacang ngicénin wimba marupa video anak mapidarta sané sampun punggel Ibu durus cawis video punika indik wangun pidartanyané, nggih. Suksma aturang titiang majeng ring pangénter acara antuk galah sané sampun katiba ring déwék titiang. Sané mangkin sira sané nampénin? Tiang, Bu. Durus. Nika contoh pamahbah. Inggih, patut pisan nika pamahbah. Video sané kaping kalih durus piarsayang. Indik kahanan basa Baliné mangkin. Mawit saking abad 21-né puniki. Sira kayun mangkin lantarang indik wangunnyané? Tiang, Bu. Durus. Contoh daging pidarta santukan ngelantarang isi utawi daging pidartanyané. Inggih, suksma, nika patut pisan santukan lantarang indik daging pidarta. Sané mangkin, durus piarsayang malih siki. Yéning wénten kakirangan atur titiang sané metu sangkaning tan karencana. Sira kayun nampénin mangkin? Tiang, Bu. Inggih, Komang Wahyu, durus. Nika inggih punika contoh pamuput santukan madaging nunas pangampura. Patut pisan nika contoh pamuput. Samian cawisan alit-alit punika sampun patut pisan, turmaning sampun tatas ring wangun pidarta. Sané mangkin, sadurung Ibu kasineb peplajahannyané, sira sané kayun nyutetang daging peplajahan sané mangkin? Tiang, Ibu. Inggih. Sané mrasidang cutetan tiang ring pembelajahané sané mangkin inggih punika manut pidarta. Pidarta punika pateh sareng pidato, nanging pidarta nganggé basa Bali. Yéning cingak ring suksman pidarta, pidarta nika kawedar ring sang sareng anak akéh, mangda prasida karesepan lan kalaksanayang. Wénten masih papahan mapidarta indik wangun, basa, semita, lan krama. Ring wangun punika madaging pamahbah, daging lan pamuput, sané wénten ring video sané ampun tayangan Ibu wau, wénten masih tetingkasan mapidarta indik wicara, wirama, wirasa, lan wiraga. Inggih wantah sapunika sané mrasidang cutetan tiang, Ibu. Patut pisan, pidarta punika sampun jangkep katlantarang olih Krisna Uparani. Sané mangkin mangda alit-alité sayan teleb lan terampil ring sajeroning pidarta, raris Ibu jagi ngicén alit-alité makarya contoh teks pidarta nganggé tema sosial. Karyanang teks punika nganggén tulis tangan ring kertas double folio. Dagingin nama, kelas, tur nomor absen. Raris foto ke format PDF. Setor ring penugasan sané sampun wénten ring Nesta e-learning. Genahnyané malih jebos Ibu gatrain ring WAG. Sadurung Ibu sineb peplajahané, wénten sané jagi katakénin malih, tamanipun? Tiang, Bu. Penugasan. Inggih, sira nika mitakén? Durus, Manik. Dados nika nganggé judul mabusana sané becik pikiran. Ki ngenénin ngenenin indik tema sosial, ngangge tema utawi judul mabusana sane becik ka pura nika dados pisan. Sampun nganutin tema sosial. Lianan ring punika, contoh tema sosial sane lianan minakadi ngenenin indik aab jagat kadi mangkin. Nah, nika dados anggen murda ring sajeroning pidarta punika. Sane mangkin wenten malih alit-alite sane jagi mataken sadurung Ibu sineb? Wenten, Bu. Inggih, santukan nenten, durus sineb peplajahane sane mangkin antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.